Merhabalar efendim. HPV konusunu konuşmaya devam ediyoruz. Yani human papillomvirüs, sizin bildiğiniz adıyla rahim ağzı kanserine neden olan virüs, siil yapan virüs. Size nasıl bulaşır? Genital bölgede, ciltte siiller varsa işte bu bulaşıcı. Ama siil yoksa partnerinizin ya da sizin, kişi hastalığı taşıyorsa bulaştırıcılığı az da olsa vardır. Yani siiliniz yoksa yok diye güvenmeyin, partnerinize bulaştırabilirsiniz ya da karşı taraf partnerden alabilirsiniz. Virüs taşıyan bir kadın ya da bir erkekle girilen ilişki sonrası virüs hasta olmayan kişiye bulaşabilir. Bulaşma için illa cinsel ilişkiye girmek de gerekmiyor. Yani illa penis vajina birlikteliği gerekmiyor. Temasla, dokunmayla, sürtünmeyle, genital bölgelerin birbirine sürtünmesiyle de virüs size geçebilir ya da sizden partnerinize geçebilir. İlla ki vajina, penis birlikteliği şart değil. Peki geçtikten sonra ne zaman hastalık yapabilir? Hiç hastalık yapmayabilir, taşıyıcı olarak kalabilir. 8 ay sonra da 5 yıl sonra da hastalık yapabilir. Ve virüsün en temel bulaşma yolu cinsel temas. Ama bunun dışında başka bulaş yolları da var. Yani bulaşma yolları da var. Enfekte kişiye ait, yani virüsü taşıyan kişiye ait bir havlu, bornoz, peştemal, hijyenik ürünler, yani kişiye özel ürünlerin ortak kullanılması sonrasında bulaşma olabilir. Ancak ortak kullanılan alanların yeterli hijyeni sağlanmaması, misal tuvaletlerden sonra elini yıkamayan bir virüs taşıyıcısıyla tokalaşmak da karşıdaki kişinin elinde açık yaralar varsa, lezyonlar varsa o kişiye bulaştırabilir. Diğer taraftan sauna, hamam, havuz, bu tarz işte şezlong, bu tarz ortak kullanılan şezlong minderi gibi alanlardan da bulaşma olabilir. Gördüğünüz gibi aşı şart. Aşı yaptırmanızı tavsiye ediyorum. HPV var mı sizde? Belirtileri neler? Birazcık da ondan konuşalım. Aslında kadın olarak ya da erkek olarak sen bedenini sık sık inceliyorsan, yani cildini, genital bölgelerine, lezyonlarına bakıyorsan, sık sık da kontrol ediyorsan bunu saptaman çok kolay. Çünkü gözle görülebilir. Ancak bazen et benlerine benzerler. Ondan dolayı karıştırabilir. Peniste, testiste, kasıkta, kalçada, makat çevresinde, bacak içlerine yayılım gösterebiliyor. Oral seksle ses tellerine bile bulaşabiliyor. Gırtlak kanserine neden olabiliyor. Kadınlarda da kasık bölgesinde, dış dudaklarda, iç dudaklarda, klitoriste, venüs tepesinde, yani o mons pubis dediğimiz yağ tabakasında, vajina içinde, makat çevresinde, bacak içinde, kalçada görülebilir. Bazen et benine, bazen de böyle karnabahar gibi görüntülere neden olur. Ten renginden biraz daha koyudur. Et benlerine yakın rengi vardır. Bazen de hiçbir belirti yoktur, siil de yoktur ama bu sizin HPV taşımadığınız anlamına gelmez. Testlerde belli olur. Sevgili izleyicilerim, size bu kadar anlattıklarımdan sonra biliyorum ki konu sıkıntılı. Endişe de duydunuz ve bu endişe duymanız son derece normal. Sizde HPV mi var? Merak mı ediyorsunuz? O zaman hekiminize başvurun. Test yaptırın. Kolay bir test. Sağlık kuruluşlarının birçoğunda yapılıyor. Jinekologların ve devletin bununla ilgili tarama üniteleri var. Ücretsiz bir şekilde yapılıyor. HPV virüsünün varlığını araştırırken biz rahim ağzından simir alır gibi bir fırçayla alıyoruz. Beraberinde hatta simiri de alıyoruz. HPV var mı? Varsa da hangi tipi var? Buna detaylı olarak bakabiliyoruz. Kolay bir test. Böyle bir durum var mı yok mu diye ben açıkçası cinsel aktif olan herkesin baktırmasını tavsiye ediyorum. HPV bulaşması önlenebilir mi? Peki kendimizi koruyabilir miyiz? Bulaşmasını önlemenin ilk yolu birincisi tek eşli olmaktan geçiyor. Ama hayat koşulları bazen böyle tek eşli olmayı engelleyebiliyor. Bazen ayrılık, bazen boşanma, bazen yanlış verilen kararlar bizi bu duruma sokabiliyor. Ondan dolayı da kendimizi korumaktan bahsetmek aslında daha akılcı bir yol. Ergenlik dönemine girildiği zaman mutlaka hem kız hem de erkek çocuklarınızı aşılatmanız aslında çocuklarınıza yapacağınız en büyük iyiliklerden birisi. 9 ile 14 yaş arasındaki çocuklarınız varsa onlara 6 ay arayla 2 doz Gardasil 9'lu aşıyı eczaneden alarak yaptırabilirsiniz. Ne yazık ki aşı şu anki koşullarda devlet tarafından karşılanmıyor ve ulusal aşılama programında değil. Aslında birçok yurt dışı ülkesinde ulusal aşılamada maalesef bizim ülkemizde hala bu farkındalığa kavuşabilmiş değiliz. Siillerin tedavisi varsa, eğer bedeninizde, genital bölgelerinizde siil varsa o siillerin büyüklüğüne, yerine, yaygınlığına göre biz bazen kriyoterapi dediğimiz dondurma tedavileri, lazer tedavileri, yakma tedavileri, bazen de ilaç tedavileri verebiliyoruz ve siiller görüldüğü anda tedavi öneriyoruz. Yani yayılması beklenmeden ne kadar erken tedavi olursa o kadar iyi olur. Çünkü hızlı ve nemli bölgelerde hızlıca yayılım gösterip tedaviyi zorlaştırabiliyor. HPV ile ilgili konunun sonuna gelmekle beraber bazı sorular geliyor sizden.
Onlara yönelik bazı cevaplar vermek istiyorum. Şimdi diyelim ki cinsel aktif değil ama şüphede kaldınız, kız çocuğunuzda acaba HPV var mı? Hani onun işte saunaya, hamama çok girdiğini düşünüyorsunuz, hijyenik olmayan yerlerde kaldığını düşünüyorsunuz. İşte o noktada bekareti himen henüz sağlam olduğu için biz ondan simir alır gibi değil de vajina girişindeki sıvılardan örnek alarak HPV testi yapabiliyoruz. Ya da sihir varsa sihirin bulunduğu lezyonu direkt çıkartıp o şekilde HPV testi yapabiliyoruz. Benim önerim testi çok da böyle çocuklara yapmaya gerek yok. Yani cinsel aktif olmadığı sürece direkt aşılamanız yeterli. Cinsel aktif olduktan sonra HPV testini yaptırabilirsiniz. Ama cinsel aktif biri ise belirli periyotlarla HPV testini kontrol ettirmelerini öneriyorum. Eğer aşınız yoksa da aşı olduktan sonra bile bu tarama testlerini de mutlaka devam ettirin. HPV taşıyıcısısınız, aşınız var. 2 yılda bir, 3 yılda bir HPV testini kontrol etmekte yarar var. Çünkü var olan HPV negatifleşiyor mu? Negatifleşse bile rahim ağzı kanserine dönüşüm yapma ihtimali yıllar içerisinde gene devam ediyor. Ama diyelim ki hiç cinsel aktif bir durumunuz yok. O noktada HPV testi yapmanıza gerek yok. Direkt HPV aşısını yaptırıp önünüze bakabilirsiniz. Cinsel aktif olduktan sonra HPV testlerine dönebilirsiniz. Yani genç kızlar bu konuda hemen endişe duymanıza gerek yok. Şimdi aşı %100 koruyor mu diye merak edenler var içinizde. Şimdi cinsel aktif değilsiniz, HPV'niz yok. Aşınızı yaptırdınız, cinsel aktif hayata başladınız. HPV'li biriyle birlikte olduğunuzda size bulaşı olabilir mi, bulaşma olabilir mi? Aşı %100 sizi HPV'ye karşı koruyor. Yani bulaşma olmuyor. Artık aşı oldunuz ve bu işi unutabilirsiniz. Ama cinsel yolla bulaşan 20'den fazla etken var ve hepsinin aşısı ne yazık ki yok. Mesela HIV'nin aşısı yok, hepatit C'nin aşısı yok, sifilisin aşısı yok. Yani her durumda kendinizi cinsellik sırasında eğer çok eşli bir yaşamınız varsa kondomla korumanız yararınıza olacaktır. Bir videonun daha sonuna geldik. HPV ile ilgili merak ettiğiniz şeyleri videonun altına yorum olarak yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın efendim. Sağlıklı, keyifli, mutlu bir cinsel yaşam diliyorum.